Maragsakan dagiti duwa nga estudyante iti San Nicolas National High School kalpasan ang napadapin natin sa nag-exam iti Shenzhen, China para iti World International Mathematical Olympiad. Dito yung inestoryada John Axel Havilionar ken Ralph Andre Coloma iti kapadasan da iti naso o pagilian. Dito yung nakaukunda ti Merit Award ang kalpasan ti kompetisyon. Given yan na rin. Given nga na rin. Given talaga na rin. So, ako na yung daki pa madayo dito kada kayo. So, graduating ka niya yun. Shock, sir. So, kasalumot iti pa na ipasang dati laing mo karag ito'y adat babae. Kas lang alamot na sir, kas lang learning from one another matan. Kas the experience mismo ket makita dan niya. Ay maipakita mi kanya dan they set up na idjay. Tapnon if ever man makapandamit ket kas lang nalakla ka lang adapt kas lang ada stepping stone dan niya DJ ti anan kas lang benchmarking DJ papan mi kasi first time ti school in the participation of PIMO kas lang isunto ti guide dan nga ay kasit ma-review kas lang mas malimit ti range ti reviewon dan compared kanya mi nga pioneers ti pinag-join ijay. Mainaig iti daytoy ket no pinarigat nanda iti training daket nagyaman da kadagiti coaches da ken kadagiti amin at timulong kadakwada. Kahit ko lang alam dito nga gundaway nga thank you kadagiti naayat nga sponsors, especially my family. Thank you so much kasi ini-conduct ti chance nga makapan ti ibang bansa to compete internationally. Isa lang. I wanna also thank my sponsors, and that's why I'm here right now and nakapunta ako sa ibang bansa, and thank you po sa kanila. Kabayatan na nagyaman ti pagkatalan kadagiti amin ubing ang nagasalsrip iti international competition kalpasan nga itagtag ay dati nagan ti pagkadalan. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, Aremen.